Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕрджыты ӕнӕниздзинадмӕ хъӕуы стыр ӕргом аздахын. Ахӕм хӕс ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады размӕ сӕвӕрдта Битарты Вячеслав. Се ргом ма цӕмӕ аздӕхтой хицауады хӕдзары. Паддзахадон ӕххуыс бакодтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнбынӕтты сертификаттӕ радтой 13 ӕрыгон бинонтӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый цас у? Рассвет ӕмӕ Дӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн фыццаг медицинон ӕххуыс райсын. Хъӕуты байгом ног фелсырон-акушерон пункттӕ. Бӕстыхайы уавӕртӕм ӕркастысты нӕ уацхӕсджытӕ. Цӕрджытӕн сӕ ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ хъӕуы стыр ӕргом аздахын. Коронавирусы инфекциимӕ тохгӕнгӕйӕ цӕст дарын хъӕуы Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ахӕм хӕс ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады размӕ сӕвӕрдта Битарты Вячеслав. Ахсджиаг у цӕрджытимӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй маскӕтӕ дарыны фӕтк нырма ис йӕ тыхы. Бӕрнон адӕм хицӕнӕй ӕрдзырдтой мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй. Ӕххуысцух адӕмы уаргъ хъӕуы фӕрогдӕр кӕнын. Уый у социалон паддзахадон ӕххуысы сӕйраг хӕс. Стыр куыст цӕуы фӕсивӕдон политикӕйы рӕзты программӕты цардмӕ уадзыны хъуыддаджы. Комитеты сӕрдар Джусойты Руслан радзырдта «Вовлечение молодежи в экономическую деятельность» программӕйы фыццаг къӕпхӕн конд кӕй ӕрцыд, уый. Программӕты мадзӕлтты дысфӕлдӕхтӕй хӕст кӕнынмӕ бавналын Битарты Вячеслав бабар кодта муниципалитетты сӕргълӕуджытӕн дӕр. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйыл куыст ӕмӕ ахуырады къабазы хъӕугӕ специалистты нымӕц. Ацы фарстатыл дзырдтой вице-премьер Азымты Иринӕйы кусӕг балцы рӕстӕг Мӕздӕджы районы. Ныхас кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ культурӕйыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Районы ис дыууын фараст скъолайы. Дыууын иуы уавӕр дзы сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ахӕм ныллӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ районы нырма нӕ уыд. Азымты Иринӕ муниципалон сконды разамындӕн бабар кодта хъуыддагмӕ карздӕр цӕстӕнгасӕй ӕркӕсын. Бӕстонӕй бакусын, цӕмӕй ахуырадон процесс ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадмӕ рахиза. Ног скъолаты арӕзтад хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты айсдзысты ахуыры дыккаг фӕлтӕр. Дӕс скъолайы байгом Точка роста центртӕ. Фидӕны аз ма дзы фӕзындзӕн ноджы фондз. Фылдӕр ӕргом аздахдзысты хими, биологи ӕмӕ физикӕмӕ. Ныртӕккӕ ахуырады къабазы риссагдӕр фарста у кадртӕ. Земский учитель программӕйы фӕлгӕты районы кусы ӕхсӕз ахуыргӕнӕджы. Азымты Иринӕ бабар кодта ӕргом раздахын ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй не сты, уыцы фарстамӕ. Мосток всегда был на уровень выше по образовательным своим результатам по сравнению со всеми муниципальными образованиями. А сейчас вот уже вот это все проседает, и, конечно, мы на это обращаем внимание, и вам обязательно нужно обратить на это внимание. Обязательно. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фӕсивӕды политикӕйы райрӕзтыл, йӕ ӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 100 милуан сомы. Азымты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ хъуамӕ зоной сӕ гӕнӕнты тыххӕй ӕмӕ сӕ пайда кӕной. Сӕрӕн фӕсивӕды разӕнгард кӕнын социалон-экономикон, ӕхсӕнадон-политикон ӕмӕ районы культурон царды архайынмӕ. Ӕрыгон адӕмы ахуыр кӕнын амалхъом адӕмы экономикӕйы къабазы архайыныл. Фӕсивӕдон программӕ Мӕздӕджы районы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕй Азымты Иринӕ разыйӕ нӕ баззад. Вот та ситуация, которую мы сегодня и имеем по реализации программы развития экономической активности, она недопустима. Прошу обратить на это внимание. И если нужно стучать в дверь к молодому человеку и приглашать его на эту встречу, значит, нужно это делать. И объяснять, что это не просто встреча, где все поговорят, а потом разойдутся, и это ничем не закончится. А эта встреча организуется для того, чтобы определить, чем человек молодой хочет заниматься и как ему помочь в достижении его там цели. Кадртимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ис социалон хъахъхъӕнынады управленийы дӕр. Нӕ фаг кӕнынц хайӕдты разамонджытӕ ӕмӕ специалисттӕ. Социалон органы куысты фӕдыл ӕппӕты фылдӕр хъӕстытӕ ӕрбацӕуынц Мӕздӕджы районы цӕрджытӕй. Уымӕн аххосаг у, кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Чи ис, уыцы специалисттӕ та фыдӕбон кӕнынц, цы ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр. Вице-премьер бабар кодта, цыбыр рӕстӕгмӕ ведомствойы куыст фӕткмӕ гӕсгӕ нысангонд куыд ӕрцӕуа, афтӕ. Азымты Иринӕмӕ ма фарстатӕ сӕвзӕрд мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕдыл. Районы ӕххуысцух цӕрджытимӕ бафыстой ӕрмӕст 55 контракты. Еще раз я вам говорю, что много работать и работать эффективно и результативно – это два разных понятия. И если коллеги Борис Федорович этого не понимают, тогда им, пожалуйста, это объясните. И надо работать не с главами, а сотрудники комплексного центра должны стучать в дверь к населению и рассказывать им о тех программах, которые реализуются на территории республики. И каждый из нас должен понимать, какие задачи перед ним ставятся, и готов ли он эти задачи решать, и делать для себя определенные выводы. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой культурӕйы ӕмӕ спорты къабӕзтӕм. Павлодольская станицӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы хӕдзар. Ацы аз сног кӕндзысты культурӕйы хӕдзӕрттӕ Сухотская, Троицкая ӕмӕ Хъызлары. Ивгъуыд аз ма районы сарӕзтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕзтӕ Терская, Киевская ӕмӕ Веселая хъӕуты. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнбынӕтты сертификаттӕ радтой 13 ӕрыгон бинонтӕн. 11-ӕй дзы сты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Паддзахадон ӕххуыс бакодтой сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Бинонтӕн социалон фиддоны хуызы баххӕст кӕнынц сӕ цӕрӕнуаты аргъы 35%. Сертификаттӕ ныридӕгӕн рахай кодтой 12 милуан сомы бӕрцӕн. Хӕрдзтӕ ӕххӕст кӕнынц федералон, республикон ӕмӕ горӕты бюджеттӕй. Цӕрӕнуӕтты сертификатты хицӕуттӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕ бон у схардз кӕнын куыд цӕттӕ фатертӕ, афтӕ ног цӕрӕнуаты арӕзтадыл дӕр. Мы планируем и в дальнейшем это участие, и в дальнейшем планируем поддерживать вас. Надеюсь, это вам поможет в жизни. Вы можете этот сертификат, эти деньги использовать и как на покупку готового жилья, и на строительство дома тоже можете использовать. В это непростое время сегодняшнее я желаю, конечно, в первую очередь здоровья, здоровья вашим детям, вам. Будьте счастливы. И когда вы приобретете это жилье, пускай Бог в это жилье принесет вам только счастье и положительные эмоции. Благодаря активному взаимодействию федеральных, республиканских и муниципальных органов власти не только во Владикавказе, но и по всей республике идет выдача жилищных сертификатов. И в этом году у нас улучшают условия жители, молодые жители республики. Мы продолжим это взаимодействие и надеюсь, что эта программа будет помогать молодым семьям обретать жилье на территории республики. Мы будем этим самым стимулировать и создание молодых семей, и надеюсь, что у нас не будет оттока молодых людей из республики, все будут находить себя на территории республики. Беслӕны террористон акты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуысы программӕ йӕ тыхы бацыд. Фарон республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады бакуыстой, уацары чи уыд, уыдонӕн материалон ӕххуыс бакӕныны мадзӕлттыл. Ныхас цӕуы санаторон-курортон путевкӕтӕ фӕсарӕнты балхӕныныл. Ахӕм хъӕппӕрисимӕ бирӕ азты дзурынц Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтӕ. Уӕрӕсейы хицауад программӕимӕ сразы ис ӕмӕ рауӕлдай кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Программӕ кусдзӕн 4 азы. Уыцы мгъуыдмӕ ӕххуыс хъуамӕ райсой се ппӕт дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хыгъды ис 336 адӕймаджы. Ныры онг уал райстой 80 курдиаты. Иу адӕймаджы улӕфынмӕ арвитынӕн ӕппӕты фылдӕр бахъӕудзӕн 120 000 сомы. Хъыгдӕрд баййафджытӕн ис сӕхицӕн курорт равзарыны бар. Ӕххуыс бакӕндзысты, фӕсарӕнтӕм хи дзӕбӕх кӕнынмӕ цӕуын кӕй хъӕуа, уыдонӕн дӕр. Все эти долгие годы Бирӕ азты республикӕйы разамонджытӕ уыцы фарстайы ахсджиагдзинад ӕмбӕрстой ӕмӕ йӕм алчидӕр йе вӕрӕн бахаста. Ӕнцон бакусыныл нӕ уыд, иу террористон акт дӕр Уӕрӕсейы ахӕм уӕззау фӕстиуджытӕ нӕ расайдта. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ афтӕ нӕ ахъардта. Уымӕ гӕсгӕ ацы программӕ дӕр уыдзӕн стыр пайда, теракты чи уыд, уыдонӕн. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, фӕстаг азты нӕ къухы бирӕ программӕтӕ сӕххӕст кӕнын бафтыд. Перечень документов. Гӕххӕттытӕй хъӕуы паспорт, адӕймаг теракты кӕй бахауд, уый ӕвдисӕндар, дохтырӕй справкӕ. справкӕ ӕмӕ хыгъдмӕ хи бафыссын. Се ппӕтимӕ дӕр бафыссӕм бадзырд. Ис дзы теракты рӕстӕг уӕззау цӕфтӕ чи фӕци ӕмӕ реабилитаци кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ. Сбӕлвырд кодтам ӕхсӕз адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай ма рагацау баныхас кӕнын хъӕуы фӕсарӕйнаг клиникӕимӕ дзӕбӕх кӕныны мадзӕлтты тыххӕй. Фелсырон-акушерон пункттӕ байгом сты Рассветы ӕмӕ Дӕллаг Фиагдоны. Адӕм разы сты уыцы хъуыддагӕй. Кӕд сӕ раздӕр хъуыд сыхаг хъӕутӕм цӕуын медицинон ӕххуысы фӕдыл, уӕд ныр сӕ цард фенцондӕр. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы ис 15 ахӕм пункты. Рӕхджы сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Адӕмон фронты уӕнгтӕ сын сӕ архайд ӕмӕ уавӕртӕм ӕркастысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Райдзаст бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ, ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ пациенттӕн лӕггад кӕнынӕн. Медицинон уагдон цӕттӕ у рынчынты исынмӕ. Дӕллаг Фыййагдоны кадджын уавӕры байгом кодтой фелсырон-акушерон пункт. Мадзал архайдта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан дӕр. Оснащенный ФАП. И это тоже помощь нашему населению, потому что в борьбе с любыми проявлениями заболеваний, тем более в год, прошлый год такой сложный был, связанный с пандемией и продолжающиеся последствия, нам нужно обязательно, чтобы доступность медицинской помощи первичной была в каждом населенном пункте. Ивгъуыд къуыри та ахӕм пункт байгом кодтой Рассветы хъӕуы дӕр. Цӕрджытӕ тынг цин кӕнынц, ныр сын медицинон ӕххуыс райсын ӕнцондӕр уыдзӕн. Тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм уымӕн, ӕмӕ раздӕр кӕм уыдис ФАП, уый уыди тынг ӕдзӕллаг уавӕры. Рынчынтӕ дӕр-иу куы бацыдысты, уӕд сын фаг гъдау лӕвӕрд нӕ цыдис. Фӕлӕ ног ФАП-ыл тынг фӕцин кодтой, тынг хъӕуы адӕм, тынг ӕхсызгон нын уыдис. Дыууӕ пункты дӕр кусы иу фелсыр Бураты Земфирӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕр цӕхгӕр аивта. Ныр сын ӕнцондӕр кусӕн уыдзӕн. Иууылдӕр дзы оборудование, современное оборудование, хосӕй, ну, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы амбулатори, тынг райгом сты. Бынаты уыдысты ӕппӕтадӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр, федтой, уавӕртӕ ӕркастысты кусӕнгӕрзтӕм. Раздӕр уавӕримӕ зонгӕ уыдысты, уымӕ гӕсгӕ ног фелсырон пункттӕй разыйӕ баззадысты. Ног ФАП-тӕ тынг дзӕбӕх арӕзт сты, сӕ алыварс фӕндӕгтӕ ис. Иу кусӕг йеддӕмӕ дзы кӕй нӕма и, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уӕддӕр ӕххуыс ын хъӕудзӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг мӕнмӕ гӕсгӕ кӕронмӕ арӕзт хъуамӕ рцӕуа. Хъуамӕ цас ӕмбӕлы, уал кусӕгы хъуамӕ куса. Рынчынты нымӕцмӕ гӕсгӕ ма кусынмӕ райсдзысты ноджы иу фелсыры. Уый тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Уӕвгӕ, республикӕйы ныридӕгӕн кусы 15 фелсырон-акушерон пункты. Рӕхджы сӕ медицинон кусӕнгӕрзты нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Фӕзындзӕн дзы маммографийы ӕмӕ флюройы мобилон аппараттӕ. Гукаты Иринӕ, Зукъаты Эллада, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадат ис цӕрджытӕй 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Абон йе нӕниздзинад чи фӕфидар кодта, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Прививкӕ скӕныны размӕ уал пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймаджы арвитынц прививкӕмӕ. Хъараты Альбина коронавирусӕй цалдӕр мӕйы размӕ фӕрынчын, фӕлӕ низы фӕстӕ ӕххӕстӕй йӕхиуыл нӕма фӕхӕцыд. Вакцинаци ацӕуӕн ын ныртӕккӕ нӕй. Абоны бонмӕ нӕма вакцинаци не скодтон, уымӕн ӕмӕ мӕм естественный иммунитет, куыд фӕдзурынц, ахӕм иммунитет мӕм не ис. Мӕнӕ нӕуи фӕнд кӕнын. Мӕ антителат, уровень антителатам кӕсгӕ кӕнын, анализтӕ дӕттын. Мӕ сӕ показатель, сӕ показатель дӕлейау куы уа, уӕд вакцинаци кӕндзынӕн ӕнӕмӕнгдӕр, цӕмӕй тыхст ма уон, цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕнон. Медицинон колледжы вакцинацийы пункт байгом февралы райдианы. Фыццаг уал студенттӕ ӕмӕ колледжы кусджытӕн, фӕстӕдӕр та колледжмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдонӕн дӕр. Температурӕ дӕр мӕм нӕ уыди, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтон. Дыууӕ уколы, дыууӕ прививкӕйы дӕр скодтон. Се ппӕтӕн дӕр зӕгъын, скӕнӕнт вакцинаци. Адӕмы хсӕнмӕ рацӕуын дӕр нӕ тӕрсын. Куыст куысты мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ дӕр. Вакцинаци арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Се хсӕн вӕййы ӕртӕ къуырийы. Ныртӕккӕ коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой 16 000 адӕймаджы. С тех пор, как открылся центр вакцинации, а стал он функционировать в течение месяца, активно подключились к вакцинации жители нашей республики. На сегодняшний день, то есть на 31 марта 2021 года, у нас привито более 100 человек. Прививкӕ скӕныны бар ис, 18 азы хистӕр чи у, уыдонӕн. Хи ныффыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, колл-центрмӕ бадзургӕйӕ, стӕй поликлиникӕты регистратурӕйы. Хъуысцауты Алина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы ӕххуыс кӕнынц цымыдисаг проекттӕ кӕмӕ ис, фӕлӕ сӕ цардмӕ рахӕссын къух кӕмӕн нӕ амоны, ахӕм курдиатджын адӕмӕн. Уый у мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы къабӕзтӕй иу. Афтӕ февралӕй нырмӕ Мӕздӕджы районы паддзахадон ӕххуысӕй хи куыстуӕттӕ байгом кодтой 10 бинонтӕ. Цы хуызы ис курдиат бадӕттӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Анна Иванина йӕ куклатӕн къабатӕ хуыйын райдыдта, саби ма куы уыди, уӕд. Фӕстӕдӕр йӕ цард сбаста хуыйӕджы дӕсныйадимӕ. Искӕй бӕрны кусын йӕ бон бирӕ рӕстӕг не сси. Фӕндыд ӕй хи куыстуат байгом кӕнын, фӕлӕ йын фадат нӕ уыд. Ӕрӕджы чызг базыдта мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы тыххӕй. Узнали о программе? Программӕйы тыххӕй базыдтон социалон хызӕг Инстаграмы руаджы, ацыдтӕн дзуапдӕттӕг куыстуатмӕ. Уым мын бамбарын кодтой ӕппӕт фӕзилӕнтӕ, сӕмбырд кодтон ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Ӕрмӕстдӕр банхъӕлмӕ кӕсын хъуыд справкӕмӕ. Мӕ размӕ ницы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзынд. Декабры курдиат балӕвӕрдтон ӕмӕ мын ныридӕгӕн радих кодтой 250 мин сомы. Хи куыстуат байгом кӕнынӕн уал хъӕуы курдиат бадӕттын. Ахсджиаг у, цӕмӕй проектӕн уа стыр социалон ахадындзинад. Аннӕ уыцы хъуыддаджы дызӕрдыг никуы кодта. Уый хыгъд чызг сфӕнд кодта йӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Нас не делают. Махмӕ ахӕмӕй никуы ницы кӕнынц. Мах хуыйӕм сынтӕджы фӕрстӕн хуыссӕнгӕрзтӕ къабатӕ. Нӕ продукци у иууылдӕр бӕмбӕгӕй конд. Юлия Баталовайы кӕдфӕндыдӕр фӕндыд сфӕлдыстадон куыст кӕнын. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад бирӕ агуырдта, ныр ӕй ссардта. Чызг сывӕллӕттӕн аразы бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ архайдмӕ пандемийӕ йӕ кӕнон бахаста. Ныр та ногӕй курдиӕттӕ сарӕх сты. Ӕппынӕдзух хъӕуы хиуыл кусын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ исын, фӕнд кӕнын техникӕ райсын. Каллиграфион хуызы фыстытӕн ма хъӕуы сӕрмагонд кусӕнгарз, принтер ӕмӕ компьютер. Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы архайӕг цӕмӕй суай, уый тыххӕй бацӕуын хъӕуы районы цӕрджыты лӕггӕдтӕ исӕн центрмӕ. Уым специалисттӕ радзурынц программӕйы ууӕлты тыххӕй. Хъӕугӕ информаци фехъусын кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма центры кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц ӕххуысцух бинонтӕ ӕмӕ сын радзурынц, проекты куыд ис бацархайын, уый тыххӕй. Помогаем им. Фӕкӕнӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын хъуыддаджы, уымӕн ис йӕхи хъомыс. Программӕйы ис ӕртӕ къабазы хи хӕдзарад раздарын, амалхъомад байгом кӕнын ӕмӕ куыст ссарын. Программӕйы руаджы февралӕй Мӕздӕджы районы 10 бинонтӕ байгом кодтой хи куыстуат. Сылгоймаджы дзаумӕттӕ хуыйынӕй райдайы ӕмӕ куклатӕ кӕнынӕй фӕуы. Центры кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕхи мӕгуырдзинады тохы программӕйы бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног регионалон оператор «Эра» йӕ техникӕйы парк фӕхъӕздыг кодта. Райсомӕй Воронежӕй ссыд цыппар хӕдтулгӕйы. Лӕггад кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Хурныгуылӕн районӕн. Сӕ куыст райдайдзысты райсом. Абонмӕ регионалон оператор дзуапп дӕтты республикӕйы ӕппӕт районтӕн дӕр. Кусынмӕ ӕрвылбон рацӕуынц техникӕйы 25 иуӕджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ сыл бафтдзӕн ноджы 15. Эрӕйы кусджытӕн аргъ скодтой районты цӕрджытӕ. Ацы контейнертӕ куы фӕзынди, уӕд тынг фӕбӕрӕг и сыгъдӕгдзинад Беслӕныхъӕуы. Мӕ бузныг. Иннӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ацы аз нӕ хъӕубӕсты сыгъдӕгдӕр у. Нӕ участоктӕ сыгъдӕг вӕййынц, рӕстӕгыл ласынц сӕ мусор. Бузныг сын зӕгъӕн и. Иугонд Уӕрӕсейы партийы фарсхӕцджытӕ ӕмӕ граждайнаг хъӕппӕристы центры кусджытӕ сарӕзтой сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн хӕрзаудӕн акци. Сабитӕ бакастысты сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды паддзахадон театр «Саби» спектакльмӕ. Акци ацыд партия Добрых дел проекты фӕлгӕты. Театралон кусӕндӕтты сфӕлдыстадон студитимӕ аразынц дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн фадат ис аивады кусджытимӕ фембӕлын, уыимӕ театрты ӕрмадзтӕ фенын. Математикӕ ӕмӕ информатикӕ, зӕгъгӕ, уалдзыгон сменӕ йӕ архайд райдыдта Республикон физикон-математикон лицейы бындурыл. Сӕ бон дзы архайын у Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн. Уыдзӕн дзы наукон-ахуырадон лекцитӕ, квесттӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, экскурситӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ахуырадон мадзӕлттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы бӕлвырддӕр. Математикӕ ӕмӕ информатикӕйы тыххӕй цымыдис ӕмӕ ӕнцонӕй. Уалдзыгон сменӕйы фыццаг бон Республикон физикон-математикон лицей у алыхуызон цаутӕй хъӕздыг. Сывӕллӕттӕ адих кодтой къордтыл сӕ асмӕ гӕсгӕ ӕхсӕзӕмӕй дӕсӕм къласы онг. Сты республикӕйы алы рӕттӕй, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй программӕимӕ ныридӕгӕн базонгӕ сты, алчидӕр сӕ йӕхицӕн равзӕрста цымыдисагдӕр ӕм цы кӕсы, уый. Ацы сменӕйы бирӕ зонындзинӕдтӕ райсдзынӕн, зӕрдӕ дарын ӕмӕ сӕ кӕй парахат кӕндзынӕн, ууыл. Нӕ архайд кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уа, уӕд ардыгӕй ног зонындзинӕдтимӕ ацӕудзынӕн. Наукон-ахуырадон лекцитӕ, квесттӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, экскурситӕ – ахӕм у уалдзыгон сменӕйы бирӕвӕрсыг программӕ. Йӕ сӕйраг нысан – скъоладзаутӕн математикӕ ӕмӕ информатикӕ бауарзын кӕнын. Ам уӕвгӕйӕ скъоладзаутӕ базонгӕ уыдзысты лицейы педагогтимӕ, стӕй олимпиадӕтӕ ӕмӕ конкурсты архайджытимӕ. Сменӕ фыццаджыдӕр ӕрхъуыды кодтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кӕной, стӕй бамбарой, математикӕ ӕнкъард предмет кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у цымыдисаг ӕмӕ йӕ хъазӕн хуызы ахуыр кӕнӕн ис. Фӕнды нӕ сывӕллӕттӕн математикон дуне равдисын, олимпиадӕты ӕмӕ сфӕлдыстадон конкурсты архайынмӕ сразӕнгард кӕнын. Уалдзыгон сменӕ цӕудзӕн фондз боны, йӕ кӕронбӕттӕны та схорзӕх кӕндзысты хуыздӕр архайджыты. Гукаты Иринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Казаны ацыдис Уӕрӕсейы хуыздӕр хореографион къордты ӕвдӕм ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдта республикӕйы республикон культурӕйы колледжы кафджыты къорд «Амонд». Фӕсивӕд сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой, дыууӕ номинацийы систы ерысты уӕлахиздзау. Уымӕй уӕлдай ма ахызтысты дарддӕры къӕпхӕнмӕ. Ныр Мӕскуыйы хуыздӕрты хсӕн тох кӕндзысты грантыл. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Цыма ирон кафтӕй рӕсугъддӕр исты ис. Чызджыты уӕнгты рог змӕлд, цӕхӕрцӕст лӕппуты къахфындзтыл кафт. Исдуг афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ, цыма кӕрӕдзиимӕ кафты ӕвзагӕй сусӕг ныхас кӕнынц. Ирон кафт кӕддӕриддӕр свӕййы алы аивадон мадзалы фидауц дӕр. Афтӕ рауади ӕппӕтуӕрӕсеон кафджыты ӕркаст «Весенние встречи»-йы дӕр. Нудӕс ӕмӕ дун фыццӕгӕм мартъимӕ ацыди Татарстаны. Ацы аз ӕй сарӕзтой ӕвдӕм хатт. Архайдтой дзы дыууын фондз коллективы ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Равдыстой сӕдӕ кафтӕй фылдӕр. Ӕртӕ кафты равдыста культурӕйы колледжы адӕмон ансамбль «Амонд» дӕр. Ирыстоны минӕвӕрттӕн сценӕмӕ сӕ алы рӕхыс дӕр сси хорзӕхы аккаг. Бацахстой дыууӕ фыццаг ӕмӕ иу ӕртыккаг бынат. В течение года они рассматривают Конкурсы аразджытӕн куыд загътой, афтӕмӕй афӕдзы дӕргъы ӕркӕсынц 800 къордӕй фылдӕрмӕ. Хуыздӕр чи разыны, уыдон ахизынц иннӕ къӕпхӕнмӕ. Уый у грантон ӕмвӕзад. Ӕппынфылдӕр вӕййынц 60 ансамблы. Ӕхсызгон у, мах дӕр уыдоны хсӕн кӕй бахаудтам, уый. Ирон адӕмон кӕфтытӕй уӕлдай ма студенттӕ равдыстой эстрадон кафт ӕмӕ иуактон спектакль «Беслан единство жизнь». Баст уыди Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы 2004 азы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонимӕ. Сӕвӕрдта йӕ колледжы рауагъдон Тахойты Ирена. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны ГИТИС-ы режиссеры дӕсныйадыл. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты Уӕрӕсейы раззагдӕр хореографтӕ. Республикон культурӕйы колледжы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыдон нӕ студентты фӕлтӕрддзинады ӕмвӕзад банымадтой бӕрзонд ӕвӕрдыл. Жюрийы ахӕм адӕм бадтысты, сӕ нӕмттӕ сын хъуыстон телевиденийы. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм адӕм жюрийы куы бадой, уӕд уый у уый амонӕг ӕмӕ мах дӕр райсом гыццыл зондджындӕр уыдзысты. Нӕ бон уыди ацӕуӕм Мӕскуымӕ дӕр, конкурстӕ алкӕм дӕр ис, Санкт-Петербургмӕ дӕр, фӕлӕ мах ацыдыстӕм Татарстанмӕ. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ горӕт Казань фӕцыд. Сарӕзтой сын экскурси Казаны культурӕйы паддзахадон институтмӕ. Бирӕты уым бафӕндыди адарддӕр кӕнын сӕ ахуыр. Конкурсты уыдтӕн, фӕлӕ ам дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Базонгӕ стӕм иннӕ коллективтимӕ, базыдтам сӕ культурӕ, мах дӕр нӕ культурӕ равдыстам. Фыццаг хатт ацыдтӕн конкурсмӕ, фыццаг хатт дӕн уыцы горӕты, Казаны. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди сӕ культурӕ дӕр, уыдон дӕр кафыдысты, мах дӕр, мах дӕр сын равдыстам нӕ кӕфтытӕ, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ мӕ дӕр фӕндид колледжы фӕстӕ. Сӕ институтмӕ поступить кӕнын. Дарддӕры къӕпхӕны нӕ фӕсивӕд Мӕскуыйы хуыздӕрты хсӕн тох кӕндзысты милуан сомы грантыл. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уырдыгӕй дӕр уӕлахиз ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй кӕй ӕрыздӕхдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.